Mba'éichapa Jeruti ha añete pende eréva hína añetete ore jeýma hína jaju ñamba'apo hag̃ua guarani ñe'ẽ ndive. Mba'éichapa peime hína mitãkuña'i, mitã'i, sy, túva, maymáva oĩva hógape ha ko'ág̃a ñañemosako'ítama hína ñamba'apóta guarani ndive. Ha ko'ág̃a katu ñañepyrũ mboyve che aporandusemína ko mitãkuña porãite asy oĩva che ykére, oguerúva hína iñangirũ hendive. Mba'éicha héra pende angirũ porãite oĩva nde ykére hína Jeruti? Héra Rigoberto. Ha ha'e piko ma'erã ou hína ko'ápe? Emombe'umi chéve. Ah, ha'e ho'u mosquito ñati'ũ. Ha ñanepytyvõ hína ikatu hag̃uáicha ñande jajoko pe ñati'ũ ñemuña hína ko ñane retãme. Añetépa hína péva? Añete. Avei hína mba'e mba'épa ikatu jajapo hína ñande jajoko hag̃ua pe ñati'ũ vaiete oguerúva hína pe mba'asy dengue hérava. Mba'e ikatu jajapove hína? Ñañohẽ va'erã hína umi y ono'õva pe ñande róga jerére. Ha avei jaguereko hína ambue mba'e jajapo va'erã hína péro kóva hína pe mba'asy hérava coronavirus avei. Mba'e mba'e jajapo va'erã hína avei? Jajepohéi, jaipuru y, jaipuru havõ, ha upéi mba'e jajapove va'erã hína? Mba'e jaipuru va'erã hína ñande jurúre Jeruti? Ah! Tapaboca! Tapaboca ikatu hag̃uáicha ñamo'ã pe ñande juru ha ñande hu'uséramo térã ñande atĩaséramo jaipuru va'erã hína pe ñande jyvanga ko'ápe ryepy gotyo. ¿Cuál es el secreto para luchar contra estas dos enfermedades, Jeruti hermosa? Es muy fácil, es muy sencillo y es la limpieza. La limpieza. La limpieza, tanto para luchar contra el COVID, es mantener limpias las manos. ¿Y para el dengue? También tenemos que mantener limpia la casa y tirar todo el agua y eso. Es tan fácil, es tan sencillo de hacer, solamente hace falta la limpieza. Ñanemotĩ va'erã. Ñamopotĩ pe añónte hína. Ha upéi ikatúma hína ko'ág̃a ñamoñepyrũ ñane rembiapo mba'e mbo'esyry ndive irundyha con el cuarto grado y empezamos nuestro trabajito, para eso nos dirigimos hasta la plataforma y el día de hoy ko árape ñamba'apóta hína Luisõndi ñañe'ẽta hína ñañe'ẽta hína hese Jeruti. Mba'épa oiko ha mba'érepa. Nde piko reikuaa hína Luisõpe? Aikuaa. Ehecháma chupe? No, na, ndahecha. Emoñe'ẽ haje. Sí. Oñemombe'u ndéve hese. Ko'ápe jareko hína ha'anga. Emañami hese. Ah, ivaietereívo. Ivai lento ha'e. He'i hína tembiapo peteĩháme, Ajesareko ta'angáre. Observo la imagen. Ha ambohovái ko'ã porandu. Contesto las preguntas. Ha he'i hína ñambohovaimi kóva Jeruti. He'i, Mba'épa rehecha ko'ápe? Emombe'umi. Eh, ahecha peteĩ Luisõ. Luisõ. Luisõ ra'anga. Luisõ vai. Nde piko remaña hese ha emombe'umi chéve, mba'éichapa pe hete hína? Iporã, ivai. Ivai. Hũ, morotĩ. Hũ. Hũ. Ndépa ere hína péva ine térã oiméne hakuã asy hína? No, ine. Ine hína. Ha upe jaguereko hína peteĩ moñe'ẽrã mbykymi oñe'ẽva ñandéve Luisõre. Ñamoñe'ẽmína. He'i hína, Luisõ ha'e avei tau ha kerana memby, hete ojoguáva jaguápe he'i. Ivai, hesavera, iñakãguasu. Pyhare pyte vove osẽ ojapa jeréi te'õngue ári. Upévare hesa'yju ha ine. Oje'e pyhare pyte oguahu ha oturu ñe'ẽ. Puku ha maymáva ohendúva omopirĩmba omongyhyjégui. Sapy'a rei he'íva hína hikuái umi ñande ypykue opokóvo nde rehe ipo ro'ysãva. Péva ha'e hína Luisõ nemomarandu og̃uahẽmaha nde ára paha. Ha oĩrõ kuña imemby pokõi kuimba'e ijapytépe osẽne katuete Luisõ. Péicha hína oñemombe'u katuete ñandéve hína pe Luisõre. Ajépa Jeruti? Ajépa akyhyjeterei. Ekyhyje eryrýi voi pépe hína ahecha. Ha he'i hína ko'ápe añomongeta che rogaygua ndive moñe'ẽrã rehe. Comento con mi familia acerca de la lectura. Ñambohovaimi ko'ã porandu Jeruti. Mávarepa oñe'ẽ hína ko moñe'ẽrã? Oñe'ẽ Luisõre. Peichaite, mba'épa he'i hese? Héẽ, Ine. Ine. Osẽ pyhare pyte. Peichaite, ha avei. Héẽ. Ivai. Ivai hũ. Ivai hũ. Ha he'i hína mba'e. Oguahu puku. Oguahu puku. Peichaite japo hína ha'e. Mba'épa remombe'useve nde hína ko Luisógui? Peteĩ mba'e nde remombe'uséva chéve hese. Mba'e ikatu? Ekyhyje. Che akyhyje Luisógui. Che akyhyje lénto vai. Luisó hína ha'e peteĩ mombe'ugua'u. Él es, forma parte de lo que son los mitos del Paraguay. Gua'u evera profesora. Gua'únte péva hína. Ñemombe'únte péicha hína. Ha he'i hína, mombe'ugua'u ha'e umi mombe'u oiko gua'úva rehegua. Oñemombe'u mba'e ikatu'ỹva hína jagueroviapa ava térã ambue rehegua. Jaguereko heta mombe'ugua'u ha umíva ha'e tejujagua, mboitui, moña, jasyjatere, ao ao, kurupi, luisõ ha heta jaguerekove hína ko ñane retãme. Upéi ñamoñe'ẽmba rire ko tembiapo jajapóta hína umívape jaguerahaykáta hína mbo'ehárape ha jahai va'erã hína pe ojejeruréva ñandéve, pe ñande réra, ñande réra joapy ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ hekopetépe hína mbo'ehárape. Ha he'i tembiapo peteĩha, jajapótapa oñondive hína jeruti. Héẽ! Amoĩmba ñe'ẽ joaju ha aipuru ko'ã ñe'ẽ. Completo cada oración con la palabra correspondiente. Ha techapyrã hína jaguereko mymba, ojapajeréi, Luisõ, pokõi. Ha he'i hína peteĩ jajapomíta Luisõ ha'e peteĩ. Mymba. Mymba jaguápe ojoguáva. Pyhare pyte vove oho. Ojapajeréi. Moõ. Te'õngue, te'õngue ári. Te'õngue ári. Bácala. Sapy'ánte opokórõ nderehe ipo ro'ysãva upéva ha'e hína. Luisõ. Luisõ haje. Ha oĩramo kuña imembýva. Pokõi. Pokõi kuimba'e ijapytépe oiméne katuete Luisõ. Mboy piko hína pokõi jeruti? Sie. Siete. Siete. Katuete péicha oñemombe'úva hína. Oĩramo peteĩ kuñakarai oguerekóva hína pokõi mitã, mitãkuimba'e ijapytépe katuete oĩva'erã hína Luisõ he'i. Ýrõ péa oñemombe'únte, ndaha'éi péicha hína. Péa Ndaha'éi aja. Jeruti oporandúma voi, péva piko gua'únte hína mbo'ehára ha péva ha'e peteĩ mombe'ugua'u, es parte de lo que es la mitología de nuestro país. Nuestro folklore. Así mismo, exactamente, no hace falta que tengas miedo, ani ekyhyje ne mitãkuña'i. Amyesakã oikoháicha moñe'ẽrãme, explico según lo sucedido en el texto. Vamos a responder una de las preguntas. Peteĩ ñambohováita. Mba'érepa Luisõ Ine jeruti? Ne nemandu'a? Ah, amandu'a. Luisõ Ine ojapare, ojapajeréi haguére te'õngue ári. Te'õngue ári. Bácala. Péicha oñemombe'u hese hína he'i. Ha tembiapo ipahápe jaguerekóva hína he'i amoha'anga pe Luisõ. Dibujo al Luisón o dibujo el Luisón ha péva jaguerahakáta hína mbo'ehárape ikatu hag̃uáicha ha'e ohecha pe ñane rembiapo. Ejapótapa hína ne upe ha'anga. Ajapopaite peteĩ jagua ipa'e.